Bayap song, ang nork ni bagay tini kaisa novel eba long story tu bui paikya. O story eba novel ni mong engka nakar mong. O story no suinai ang no nork ni takok Andrew de Burma. Novel hinmani chini kokbrok baike cheng kothomayong hinotei kokwanji baike upona sino. Kaisa bijap eba book khlai karnani wan sukmung baino o kothomayong eba novel no suimani. Haipano obo tabuksak joratei publish khlai kari jagyako. O story no ang sui complete khlainani bagay ang 4 mas nangka. Oro bebagay bekhak 25 joratei khagjak tongo. Tumung no norok o story no khar wai khanaka kiabo belaike no kaisa interesting tai story ni paithago belaike no emotional dukhuni kaisa scene tongo. Tini ang norok no bekhak 1 ni simi bekhak 3 jorani story no sawai khanarenai. Omo haike part khlai no ang o story no norok no sawai khanariwai thangnai. Bebak no omo haike pairiwai sanai. Phiaba ang o story no reading riglak jodi no reading rinani thangkangke obo belaike no jora kolok nangnai aboni bagai ang short khlaiei bathong khlai no o story no ang norok no sawi thangnai himdike tai koklok yakare jeng o story khnanani bkhago no thanglai sinai o kothmayongo puilani main character ni mung engkha Nathan borok ni kami ni mung engkha Chokdri Mura buphani mung Komol tei bumani mung engkha Monimala ahaina bini bumani mung khojakmani engkha Kwchangti Nathan engkha bwsa okra bini bahanok jeksong khorok nei tongo khumbarti bai sampili buma bupha Nathan no belaike no borok lekha pora khlairwai borok kotor snamnani saktharlayo phia bini bahanok jeksong no ke buma bupha pano asek borok kotor snamnani rok cherthaya eba saktharya borok bigra nukhung engma bagai bwsla Nathan no töyei kwbangma no thinangni imang rok nuglayo bono borok kotor snamai bini kamai machanani buma bupha bwsla Nathan no poito khlaio Nathan buma bupha bini bagai tamo imang nugui tong bo abono sawai mano bo belaike no khasinai jerai kharwai bo lekha pora rok no khlaio tei marks kaham manai no bo pass khlaiei lekha pora rok bo laio kamini borok rok joto no bono jerai kaham hinai hinbayo kamini kwbangma bo bai baksa porinai bini sak jalai rok tongmung chamung hamya bai gdalai thangpano bo o tongmung chamung hamya rogo gdalliya tei khoroksa main character engkha Khumpui bo gwnang nukhungni bwrwi bial tamo bo thopjapano sawai manya borokni kami engkha Hawaibari Nathan class 12 pori tongphuru bini umor 18 Khumpui bini slai talbrui sukni kusu Nathan class 12 pori tongphuru Khumpui bai hamjaklaio khoroksa Nathan ni friend bono Khumpui bai salairo phiaba Nathan ni ajorao mobile phone rok kwrwi Khumpui ni smartphone tongo Nathan bini bayap boyar ni phone bai khlaiei Khumpui bai kokrok sao kokrok salaite khorokni ni bisingo belaike no hamjakma wngwi thanglaio salja horni jorao Nathan Khumpui bai phone bai khlaiei kok sawi tongmani bini buma aborok no bebak no khna chomui tongbayo phung aikhanke no bono bini buma belaike no kutugo pora disturb enggo tabuk cherai rogo ta hamjakuri hinai tamne hunke bini ama babu song bono tui imang nukjak lekha pora porirwai borok kotor snamnani buma bai kutukjakmani ulo Nathan haino hai bini bupha bai bujokjak phiro aboni ulo bini suiblayo dajak Khumpuini mangpili bini buma bai manjagui tewaisa haino hai kutukjago buma sao tabuk ta hamjak khudi tabuk kagui rwdi hinai phiaba Nathan buma buphani kok bai bini hamjakna no yakarnani wansukliya aboni bagui o kok bo Khumpui no saliya tamni hunke Khumpui o kok rok no khwnawai bwkha baijagui phano mano hinai yang borok ni hamjakma bisi kaisa wngwi thango afuro twerk Khumpui slaijaknani chengo tamni hunke Khumpui cheraikho a jorao bo feeling phalang wngnani jora torui phairwrwkma bagui yago mobile phone tongmani bagui ba kwbangma chelarok bai online tei hamjaklaio tamo wnglaio omo hai Khumpui ni tongmung haikeno Nathan no bo jora rok rwliya kok saya wngwi thango Nathan aboni bagui belaike no bwkha tongthokjakliya bo bwkha bai dukhu wngwi thango Khumpui bai Nathan hamjakma kok Khumpui ni bini bai suma sawi mano bo Nathan no belaike no borok kaham wngjago aboni bagui bahanok jek Khumpui no bosao Nathan belaike no borok kaham bono takakdi bo bai nung kaham keno tongdi bo hai borok kaham tabukni jorao rutugui mannani belaike no kutuk hinui saka Khumpui bini bibini kokrok no khunjuk kanya Nathan no bo pogui thango Nathan bo bai kok sana naikhanke mungsa biji phunugui bo bai kok sanani naiya
Nathan belai no duku nangjagoi bo sak soinani eba hamjaknani phan koroi wngoi thango. Afro bo ano pokman khangke angbo bono poksinai hinui bo chai toknai hinui khao chongo. Aboni swkang bo khumpuino WhatsApp tui sungo. Nung ano khatang liyada muitorokman liyada angle nono belai no khatango nung ano khairok liyada hinui. Khumpui bini SMS naifano reply riya. Nathan sungpiro tamni ani kok kiful mung riya. Khumpui afro bono tamo bo kaisa kok sui rohoro. Phia abo logi no delete khlaiye rimani bagui Nathan nugui manliya. Aboni ulo Nathan sungpiro tamo kok no sawoi delete khlai pai. Khumpui afro sao nung hai biji borok bai sabo kok sarak naiba. Khumpui ni o kok no khnawi Nathan bujiwi mano khumpui bono chaya phunogoi abo haike bobai hakjal nani chai togoi tongo. Aboni bagui Nathan te mungsapano kok saliya. Phia bo khumpui ni bagui kaham wish khlaika. Aboni ulo botesa lekha pora wa bkharika. Abo haike no khumpui bai hakjal ongrok khe hakjal ongoi thango. Aboni 2 years hap ni yagulo Nathan tabuk college BA 5th semester o poriwi tongo. A chorao bo Agartala o kaisa poritutui no samung khlainani sepmano. Kaisa mission ni office o bo religious book translate khlainani sepmano. Bo aro join khlaio. Abo haike no bo aro kisa misa salary rok mano tei abo bo nok rogo bo chubahorui tongo. Abo haike bo aro tongte no aro ni studio ni bo in charge manui thango. BA paimani yagulo bo Agartala tongoi no Tripura University o MA khlai tongo. Saljak gami o tring manjakna bagui Nathan gami o thangnani Chandrapur bus station o bus malkhungo kasao. Afro achomsa bo khumpui no mokol klaio. Khumpui o malkhungo kasajak. Khumpui bo bono dak sanugo. Borok khorok nei log naisigi tonglaio. Swkang khumpui no khok kengo. Boro thangna nai. Nung boro thangnai hinui. Gami o thangnani tring manjaknani bagui hinui Nathan kok kifilei sao. Bobo bono sungpiro nungkhai tamo Agartala da tong tabuk. I ang Agartala on tongo Omen College o poreo hinui khumpui sao. Nathan muni suro kai sapiro. Asuk sal nugyani nono nukma ba torui sikla sogoi thangkabla nungba. Puila nugui sinise mangra liya ulo se kaham ke sinui mansio. Kaham no tongna bele. Kaham bai hamya bai no ta khumpui sao. Nungkhai kaham da. I angbo kaham no Nathan kok kifilo. Khumpui sungo nung Agartala o tabuk tamo khlai poriwi rok da tong nungle. Au poriwi no tongo tei samung bo khlaio hinui Nathan muni suro kai kok kifilo. Khumpui bo muni suro kai no sao. Nung bo agini bai kisapano soliya bele. Tabuk nung bo sikla sogoi thangka sakduk mangduk bebak goron bebak no slaijagui thangka hinui. Abo haike borok lama botong no malkhungba thakya sak kok salaimani borok choliya eba thakya. Haipano borok khorok nei no agini je hamjak laima kok no hungkai kebo khurchaoi saliya eba sarak lailiya. Abo haike borok kok salai thangte borok ni jago sogoikha tei malkhungba thaka hinke no Nathan malkhungni nongkhorei khumpui no sao. Akon ulrogo malai layano ang ani lama thangsiwano do hinui. Afro khumpui bini mobile number no sano. Nathan bini mobile number klangoi bini nok bkhago thangoi paio. Haike tinini bagui asuk joratui no wngsinai. Aboni ulo jeng khnafinai bkhak phone ni simi borok tamo wnglaui phika. Phone number namani yagulo tei borok kede kwthalai phika aborok bebang no jeng khnalainai. Tumung no norok o story no chajak khanke share khlaidi tei comment khlai sadi bahai wngjakha. Aboni ulni part 2 bo phinai de norok comment khlai sadi next part tumung no tubunani hwnkangke norok ni share belai kheno nango. Ke norok asuk no norok kaham kwrwng no tongdi hambai.